Herkese merhaba, ben Satım Eliksirinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sesimden anlaşıldığı gibi bayağı bir hastayım. Bu tarif akşamları yattığınız zaman, yatağa yattığımız zaman, genelde hastalandığımız zaman yatağa yatı yatmaz, öksürük daha bir artar ve bu bizi uyutmaz. Bu tarifle boğazımızı kızdıracağız, öksürüğü durduracağız ve rahat bir şekilde uyumamızı sağlayacak. Gerçekten çok da işe yarıyor, mutlaka denemenizi de öneririm. Uyumadan önce yapın, hap gibi yutuyoruz ve boğazımızı gerçekten çok kızdırıyor. Yarım çay kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Yarım çay kaşığı zencefil ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da bal ekleyin, karıştırın. İyice karıştırdıktan sonra da tekrardan kaşıkla toplayın. Sonrasında da böyle ağzınızda çok fazla tutmadan aynı hap yutar gibi yutun. Üzerine su falan içmenize gerek yok. Böyle boğazınızı gerçekten çok güzel bir şekilde kızdırıyor, öksürüğü durduruyor. Rahat bir şekilde de uyuduğumuz için de sabah daha böyle dinç bir şekilde uyanmamızı sağlıyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Bunu sadece akşam yatarken mi yapalım diye soracaksınızdır mutlaka, ama hani gündüz de çok fazla öksürükten dolayı rahatsız olursanız yine tekrarlayabilirsiniz. Bir zararı olmaz. Şifa olması niyetiyle hepiniz kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.